John lekhathot masa, bung 3. Pathen chate, chang 1. Veuvin, Pan eingailut jeh u hi itobang hitam? Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hichu ahi jong ihiu ahi. Hiche jeh a chu vannoijin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Chang 2. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve, chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laije. Ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi, ti chu eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Chang 3. Chule koi hile ama a kinem chu ama athen banga ama jong chu kisuthenga ahi. Chang 4. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. Chang 5. Chule nanghon naheuve, chonset pomang dinga ama hung kilah ahi. Chule ama a chu chonset beihel ahi. Chang 6. Koi hile ama a uma chu achonse jom jing jipoi. Koi hile achonse jeh a chu ama mulou lai chule helou lai ahi. Chang 7. Kanaote ho, koima dohan lhahih helun. Koi hile chonphat pan chu chonpha ahi, ama chonpha ahi banga chu. Chang 8. Chonset pan chu Diabol a ahi, ajeh chu Diabol chu atil abula pat hung chonsepeh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Chang 9. Koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom jipoi, amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun achonse jom theipoi. Chang 10. Hichea chun Pathen chate le Diabol chate akilangdoh jin ahi. Koi hile chonphat panlou, chule koi hile asopi ngailu lou chu Pathen a kon ahipoi. Khat le khat kingailun. 11. Atil abula nathu jahsau chu hiche hi ahi, eiho khat le khat kingailut to cheh ding dol ahi, ti hi. 12. Cain chonset giloupa a kon ahi a, asopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. 13. Sopite ho, vannoijin nahot tauva ahile, hichu kidangsa hih helun. 14. Sopi ho, ingailut jeh a thina a kona hinna a galkai a kahitai ti iheuve. Angailu lou chu thina a um jing nalai ahi. 15. Koi hile asopi ho a chu tolthat ahi. Tolthat lungsunga tonsot hinkem lou achengpoi ti naheuve. 16. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hiche chu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi ho dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. 17. Ahin mi khat tou leiset thilin ninglhing hen, ama chun asopi lhasam muhen, khoto louvin umle, ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ding ham? 18. Kanaote ho, khaye, eihon thu jeng le kamsung keu jenga hilouvin, natoh le thutah in ngailu hite. Pathen anga kison. 19. Hichea chu eiho thutah a kon ihiuve ti chu ihet dingu ahi. Chujongle ama mitmu a ilungu kinem jinga um ding ahi. 20. Ajeh chu ilungun eihon eithemmosahna auma, ahijongle Pathen chu eiho lungsanga chungnung jo ahi. Chule aman ijakai ahesoh nai. 21. Ngaite ho, ilungun eiho eithemmosah louva ahile, eiho dinga Pathen lama lungngamna ahi. 22. Chule imathem ithumu chu ama a kona kimu a ahi. Hichu eiho athupeh init jeh u, chule ama mitmu a alungdei lam jeng ibol jeh ahi. 23. Athupeh chu hiche hi ahi: eiho achapa Jesu Christa mina itahsan dingu, chule aman eiho eithupeh banga khat le khat ikingailut dingu ahi. 24. Chule koi hile ama thupeh nit chu ama a uma ahi, chule ama jong ama a chu uma ahi. Chule aman eiho eipeh u Lhagao chu hiche chun ama eihoa aume ti eihon iheuve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.